Mbuyande, bono are goteba ne ekiina eke kianachetwe Bomet, keria gia mbuya banachete naende mbuya bakorete, lakini Nyamira yarorekanire na egasi yabeire enkong'u gokora egekogera abanto aba bachagete gokora ebinto Nakanete engaki gete, nkabatebia nomonto okwo buna Okero, oria nachiete komokania, nkanyora abwate omotwe omwomo. Omanyete tiga ngotebie naki? Omospeaker ekero okonyora monto onde bwensi achakire konyora obobesa buna bororo boria bachagete koiba obobesa chiria chia bachagete koiba chibesa abwo. Chibesa chiria bachagete koiba bachia gototwara omotwe omwomo agasoa agonchokana, nkarora na nere orenge engaki gete nkaigwa buna are chiconstituency, nakare koreta gose ne chigeometrical sets, akare gokora ebinto bi'obochinga tu, riria inche nkoroka ase obochinga iga nabo nkoruroka abwo one Nakuru town west obochinga boria babwate. Bono omo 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 enga enga y'espeaker kwanya korora akogenda oterena akonya gotara ne akonya gotara ne ne negavana. Kwanya korora espeaker okorokwa gweta gagocha gotara ne president ya Kenya. Nonya ekero epresident akoenda sobo chirari echi chia siasa kwanya komorora. Naki eki totoe gotebia aba MCA na omospeaker oria oria taisanerete koba omospeaker nonya obete impeached. Tiga ere age tamaete gasi yaye ina atabwati. Ebinto bakora mbiri bironge. Omomura oria nkwaroche riria bachagete konyora obobesa boke iga agachaka koonchokana, agateba nabwate emeguro ere akoruta, agateba one time ate nomoshimiwa are amagoso akabwate aga constituency. You know ebinto bioboriritu ototebe totebe na tiga abanto aba barue abisi na oria abete impeached tiga nyabare asoe abisi yaye akorere omospeaker egekore egasi yogochora espeaker na egasi yokorusia espeaker na egasi ya MCA bono inche tindoche engaki ekero espeaker arusigwe ore esabe bakore ebinto ebi naende there is no way intentionally Nyamira konyora yasarikire inche ngoteba naba buna bono ama buna bono omojaji oria achiete agateba Buna Okero arenge rong'iri in the office, ebinto biakore birusugwe birusugwe ororo, tiga abaimusie bono bache amo batige amang'ana amange, tiga otebe buna omochachi atebete so that ba ba bakorere abanto ba Nyamira egasi. Nonya mbari konya bare konya goonchokana, kware konyora noo bare Nairobi, noo bare gose bono toteti korora abaimusie ba Nyamira bare Nairobi gose Nakuru gose anywhere. Tiga baikaranse. Tiga egavana aorokie leadership, abarangerie bono amang'ana abekirwe boronge, omogavana abarangerie goikaransa ense bachake gokorera abanto ba Nyamira egasi. Abaemusie ba Nyamira inche nakobatana bono ase esauri okero oyio orenge embidi okonya gotara anyuete nonya negari, negari eria atamete negari. Can you imagine omonto ore embidi gotama negari y'eserekari y'ecounty na nere akonya gotara? Tiga baende banyerigie ase ere. Banyebwate abaemusia bono tiga bairane batige amang'ana a nyaribo, batige amang'ana y'abanto onde bakorwa isiko. Gweta narama, gweta ning'o, tiga baende batige barabwo bono tiga ba focus on service delivery. Baende baikaranse boka abanyene, barangerio baende bakore, omanyete ekere usually nonye assembly anywhere nonye intwe national assembly tobwate issues, otokogenda tokogenda eretreat. Tiga bagende eretreat bache baikaranse. Bancherane ng'a ogokora gwotia ekororia orenge ororo orure oo, bono okerere tiga arue oo kabisa. Tiga baende babeke nyabaro nyabaro barangeranie na egavana baikaranse, borokie leadership baye goikaransa amo, so that kera omonto akore egasi yaye, tokore etamu eye egocha, obwanachie bamanye go decide ng'a bache koirania chikura ekere egocha goika 2027.